puɔ̱ny thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gan mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɔ ci kuäär SPLM-IO ɛ rɛwdɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kuany naath, naath tin kɔn bi kui̱ny gui̱ni bi kɛn guic cɛ jɛ lo̱k. Jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee lɛri ɛ liŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath. Go̱rɛ ji̱n dee subscribe kä dee jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Ban ruac ɛmɔ ban jɛ cu liŋ kɛ pɛl piny ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca kui̱ny gui̱n ɛmɔ ca jɛ lo̱k kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci kuäärä rɛwdɛ rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO wut ɛn cuali Nathaniel Oyet. Ram dan la deputy chairman kɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kuany naath tin bi kui̱ny kua̱ri kiɛ electoral officer tin kɔn ya kuany naath tin kɔn bi kui̱ny gui̱n bi kɛn guic rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö jɛn cɛ jɛ lo̱k. Ca lat ɣöö jɛn i̱ ca kui̱ny gui̱ni kiɛ naath tin kɔn tin bi kui̱ny gui̱ni guic rɛy wec kä South Sudan kɛ pay 12 ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Cɛ lat ɣöö ca kä moc kɛ bo̱ŋ rɛc. Cɛ lat naath da̱ŋ dhiec tin kɔn ca kuany. Tha̱a̱ŋdiɛn cakɛ dee kuany. Kɛn kɔm tin kɔn ca kuany, kɛ kɔm ni SPLM-IO duŋdɛ ɣöö ca SPLM-IO ca jɛ moc kɛ bo̱ŋ rɛc ca jɛ lat Nathaniel Oyet ram dan la deputy chairman kɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö ca naath kuany kɛ bo̱ŋ rɛc. Ɛn Salva Kiir cɛ kuany ni naath tin te kä buɔ̱ndɛ. Kä kɔm ni tin cɛ naath kuany thi̱n kɛ kɔm ni SPLM-IO. Ca ruac ɛmɔ lat inɔnɔ. Ci kuäärä rɛwdɛ ni Nathaniel Oyet ca ji̱ thiec ɛn ɣöö mi bi SPLM-IO, mi bi buɔ̱ndɛ, mi bɛ rɔɔdɛ mat kä kui̱ny gui̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Mi ba kuääriɛn ba jɛ kuany thi̱n kiɛ ca jɛ bi kuany thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ ti ka̱n la̱t. Ca jɛ thiec. Ci kuäär SPLM-IO deputy chairman kɛ SPLM-IO kiɛ kuäär rɛwdɛ kɛ SPLM-IO cɛ jɛ lat ɣöö nɛnɛ. Mi wëë tëë la ɣöö ca tin go̱r kɛ SPLM-IO mi wëë tëë cakɛ läth lɛt. Ci SPLM-IO ci kɛn bi te rɛy kui̱nyɛndan ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn kui̱ny gui̱n mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024, kɛ pay 12, ci kɛn bi te thi̱n. Kɛ ɣöö tin kɔn dee mal dee kɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan ca kɛ lo̱k kiɛ ca kɛ läth lɛt. Ɛ ruac ɛmɔ ci ruac mi gɔaa. Tëëkɛ ti ci SPLM-IO kɛ lat ɛn ɣöö dee la̱th lɛt. Cɛ lat ɛ ɣöö mi wëë tɛ̈ɛ̈l ɛ ɣöö ca pek naath diaal ca jɛ kuɛn kiɛ population census. Naath diaal te rɛy wec kä South Sudan. A tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2013 ëë ci wä. Naath diaal kɔn ci yiëëkiɛn tɛth niɛn. Kɛ naath diaal kɔn tin te thi̱n kiɛ tin tëk ɛn tämɛ mi wä te ca pekdiɛn ca jɛ kuɛn kualɛ go̱ri population census kä naath kɔn ŋot tëk ɛn tämɛ mi wä te ca pekdiɛn ca jɛ kuɛn. A ba pekdiɛn ŋa̱c kɛ nɛy ti cop kädi. Ci SPLM-IO cɛ bi te rɛy kui̱ny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Ca jɛ lan nyɔk Nathaniel Oyet ram dan ɛ la SPLM-IO deputy chairman kiɛ kuäär rɛwdɛ cɛ jɛ lat nɛ bä. Cɛ lat ɛ ɣöö mi wëë tɛ̈ɛ̈l ɛ ɣöö ca unified force ca jɛ läth lät naath tin kɔn dee ga̱ŋ dee jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee naath diaal dee kɛ ja̱l ɛ lɔr kä dee kɛ kuany ɛ lɔr ɛ thil ram mi diɛɛr kɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tëkdiɛn bath mi wëë tëë ca kɛ läth lät ci kumɛ SPLM-IO cɛ bi tɛɛr rɛy kui̱ny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay 12. Cɛ lat ɣöö dee naath tin kɔn la unified force tëë ca la̱th lät ɛn ɣöö bi te rɛy kui̱ny gui̱ni kiɛ bikɛ kui̱ny gui̱ni jakä ja̱ mi lɔr kiɛ mi bi gɔaa. Ca lat ɣöö mi wä tëë cakɛ läth lät ci kumɛ SPLM-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö ci SPLM-IO cɛ bi tɛɛr rɛy kui̱ny gui̱ni nɔmɔ. Mi nyuuth ni ɣöö dee naath tin kɔn ti la unified force dee kɛ la̱th lät, ko dee kui̱ny gui̱n mi naan go̱rkɛ dɛr kulɛ wä guäthdɛ. A ruac ɛmɛ ruac mi ca lat gua̱a̱th mi ci na duɔl thi̱n kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca kui̱ny gui̱ni nɛy tin kɔn tin la la̱a̱t kiɛ naath tin kɔn ti la kua̱r rɛy kui̱ny gui̱ni kä transitional government da̱a̱n bi ben. Ca lat ɣöö kɛ ɣöö ka̱n ɛ pa̱a̱r kiɛ ca buŋ rɛy ca jɛ lat ca naath dɔ̱ŋ ca dee kuany ca kɛ la lät. Ci SPLM-IO ci lɔcdɛ cɛ jiɛɛk. Lat kɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk rɛy wec kä Egypt gua̱a̱th ëëdan ca jɛ cɔl thi̱n ɛ kuäär Egypt kɛ kui̱ mal mi naan ila rɛy wec kä Sudan ni kɛ gua̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Sudan kɛ cäŋ 15 kä pay ŋuan. Ruɔ̱n 2023 ca lat ɣöö dee kɛ mal dee kɛ nöŋ in wi̱ni. Mëë cɛ naath cɛ kɛ woc, kä cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat kä South Sudan Television, cua jɛ guic SPLM-IO ɛn ɣöö mɛn da̱a̱n ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ gua̱th ëëdan cɛ kumɛ, SPLM-IO cɛ raan in cɛ jɛ kɔn woc kɛ Defense Minister. Kä cuɛ gua̱a̱th ɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn mi la raandɛ. Kɛ jɛn gua̱th mɛn täämɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Kɛ mi guic kɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ na thik kɔn di la SPLM-IO cɛ gua̱a̱thdiɛn ɛn da̱a̱n dee ka̱m kɛ cɛ jɛ thop. Ala electoral officer kiɛ na thi̱n kɔn dee kui̱ny gui̱n guic rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024. Kɛnɛ kɛ kuany. Ca guic jɛ nɔmɔ ɛ riɛk. Cu Salva Kiir Mayardit cu ruac ɛmɔ cu jɛ lat kä cuɛ jiɛɛn wëë rɛy wec kä Egypt mi nyoth ɣöö kɛnɛ ruac kɛ SPLM-IO. A wa jɛn ci nath in kɔn la ji̱ ŋuɔ̱tni ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ kɛp. Ala ɣöö ka̱n ɛ nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ci kɛn SPLM-IO ci kɛn moc kɛ buɔ̱ŋ rɛc. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruany tin kɔn ɛ bi lɛ ben kɛ gua̱a̱th in bee bia kɛ lɛn ɛ liŋ kɛ kui̱ kɛ ŋum bi rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ŋum lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kui̱ny gui̱i̱n mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Tëëkɛ ti ka̱n la lät ti guic kɛn ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ mi wä te cakɛ la lät dee ko̱r dee rɔɔdɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ, ɛ dual kä ɣöö ca go̱r ɛ bɛ tek riɛk mi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ŋuani la̱t kɛ rɔ̱diɛn ca guic ɣöö cikɛ ti gɔw. Go̱r jɛn ɣöö ti diaal bakɛ la̱t rɛy malä ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ ko̱r mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan ëë ci wä. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛ ruac ɛ ca liŋɛ, ɛ ruac ɛ ca lat Ramadan, ɛ la deputy chairman kɛ SPLM-IO kiɛ Ramadan la kuäärɛ rɛwdɛ kɛ SPLM-IO. Mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn no̱o̱ŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cup kä yɛ kɛ gua̱thdan go̱r yɛn kɛ kɛ. Jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.